Pasian in hun hoih tak hong pia, tuni i heutupa Upa T. Pum Khua Thang tawh holim thei dia damna hong piak ziakin a masa in Pathian kiang i kipahthu i gen ahi. Huai banah i heutupan hiai hun bicilh tak laka hun lem hon lakkhiatsak a, hiai holimna dia hun lem tak a hon bawlsak manin deng amah tungah kipahthu kon gen ahi. Kei leh ka kipak e. Heutupa, nang le nang ki introduction danin ah nang tanchin tomkim nang le nang in non kigen thei diam? Gen thei, kong kigen dia. Kipahhuai a tuni-in ah hun hoih tak mai i Pathian honpihna le lam tuamtuam a thil tuahte khawng holim theihna hun hiai channel a panin ah na hon pia ua kipahhuai mahmah. Gen theih dandan i kigen dia ngaw. Introduction cih leh tangpi in ah innkuan vai le tuamtuam neu kha kon gen dia maw. Hon thei lo tampi om deih ciangin ah. Ka min cu T. Pum Khua Thang ka ci a. T. Pum Khua Thang kha a diakin ah la ah ka zang deuh a, official le bang khat documents khawng ah cu Pum Khua Thang Tonsing ci-in a gelh maw. Hi leh la ka na phuahna ah kha paih theih nawn het loh T. Pum Khua Thang kha na zang kha den ka hih ciang a, la tawh kisai cu T. Pum Khua Thang a pai den maw, huci dan deuh a paisak den in. Tua ko khuasakna a diak a ka pianna khua ci ni maw, kong pianna khua cu Vangaitang lam, Munlian khua ahi a maw. Munlian khua ahi a, ka pianna khua tak. Ko kha unau tampi ka pha ua, 10 val ka hi ua. Huan ah ka nu le pa le si khin ta maw. Hia tua tu lel ka innkuan cu kei zi neih kha 2006 hi sin, ka zi Man Khan Muan tawh kitengin tanu thum, Ton Thian Siam, Ning Nun Nem le Hau Ngaih Sang nei. Huci leh tun cu amau cu lian mahmah ta, Siami bang BA hi ta maw, i theih loh kal a. Nun Nem bang pawl 12, huan ah Ngaih Sang pawl 8 cih danin ah. Tu laitak ah cu Manipur hong buai a pan a kha ko le Aizawl lam ah hon suan uh ci mai ni maw, ka omna ding uh. Ci leh Aizawl ah Falkland ah om in ka innkuan uh khuasa in, nau tegel a lian tegel cu Guwahati ah siamsin ah om un, ko a neu pen tawh mi thum om maw tua. Huci lo ka naute uh khat maw maw in hon ompih in, huci teng tawh khuasa a om hi phot ung e tu ta ding a maw. Innkuan picing petmah dan innkuan picing sim ta. Heutupa, kum bangcik a pan a la phuah khawng a na pan na hi dia leh, huai hun khawng a kum bangzah khawng na hi dia? A ci tu tantan in ah la a kigawm in bangzah khawng na na phuak khit ta dia leh? La phuah ka pat cu a diak a khuatheih tung a pan le la na kilunglut in cin kon ci phot zen dia. Neu lai ah la phuak hi dia cu Pathian hon na bawl mah cu a kihi di ka ci a maw. Neu lai Munlian a om lai bang a cia la phuah tawm khawng sa a maw, naupang cik ka hih lai a. Cia huai phuah tawmsak bang le tuni a i sak zing cia thei nawn di lei tuan lo maw, ka la khawng phuah tawm khawng sa ka sa. Huci le ka theih gige khat kon gen zaw. Thuam Za Mung hiam khat a thei hi veng aw. Huai in kha ka lungsim a, a mang nawn het lo khat hon gen keuh khat. Hiai pa cu a let cia bang hiam khat hi dei ve a cih khat kha ka lungsim a om hi cia. A la cu phuah tawm hi di hi lele kilawm sim pipi sakhia hi mai thei kai cu. Huai cu ken thei nawn le hi lo maw. Hucia huai a na kipan cu hi maw. Hi lele huai lai cu bang a, Pathian la cih le hi tuan lo. Hucia phuah tawm la khawng na hi in cin. Hi lele 1987 huai cu kum 18 lak khawng hi di. 19 cih lak khawng maw. 87 maw. 1987 kum a kha kipiangthak ing a, Munlian a kha cialpihna hong om hi ve a, huai piangthak in. Huai a kipan a Pathian la hon phuak to maw. Huai a Pu Biak Lian, ia tua pharmacy sang om Pu Biak Lian ka cih thaw huai lai. Pharmacy sai cu amah kha Marte hi in. Ei pau a siam a siam a man solfa la siam maw. La khawng le phuak siam bia tua Pathian ngai la bang lem de a la phuah maw. Pi Tu Mang Thupi ciam khat hi bia. A man kha la hon phuak zel ei cu. Huai hon phuak zel in sa solfa khawng gelh maw. Cia amah phuahte khawng kizin. Huai mahmah in le kei kha hon co ei cu. La phuah hon sulung lut diang maw. Cia kha huai a pan a ken le hih theih dei ve cin, amah hih dandan cing to a. Amah ben huaihuai lai le solfa le hon hilh ei cu man le maw. Huai mah le cu na thei nelnual sam in hi le, aman harmony gelh dan khawng hon hilh maw. Hucia hi in huai a kipan a kong pianthak a pan cu huai ah amah khawng le cu zawl la cih dan deuh khawng, gam ngai la cih dan deuh khawng cu na phuak maw. Lele kong pianthak tak a kha Pathian la cauh 1987 a hong kipan hi mai di kei ve ka la phuah tatang maw. Tutan a cu ka la phuah khiak cu a hoih tawh hoih lo tawh ci mai ni, i phuah masakte bang le. Tu bang ai ve le nuih zat huai bang a tam a tam maw. Sak dek cia le sak ngam huai lo hi le kilawm maw, cia kiziu ner lo mahmah. A huai teng le, i huai hun lai lunglut tak a i phuah ziak a, huai teng tawh sim khawm to le maw. 200 bang cu val mahmah tai ve la phuah cu maw. Huai cia kei kha na pilvang kha lo in exercise book a ka gelhte khawng bang le, bang a khatvei bang le mi non khel, hon khel mang uh hi ve aw. Huai ka theih loh sim bang om ciang a, Bungmual a Pau Khan Lun huai ka la phuah pen na kem kha ia ci. A man na kem bit kha zaw sim khenkhat khawng bang maw. Huci dan a bangzah hiam tak sumang ka muh zawh loh le om zaw mah maw. Ka muh theih ciangciang a tu tawh ka gen bang a, a hoih tawh hoih lo tawh cu tukum ciang cu 200 bang val mahmah tai ve. Huaite cu i cia kem bit thinthen bang ciang ai ke pholhkhiak khawng a sawm hi mi mia khatvei te. Pholhkhiak cu sawm khol lo maw. Tua labu pan a lawng khawng labu bang le koih ut lo kai cu. A ziak cu a sak theih taktak loh di via ci nga maw. A ziak cu a sak loh di pi print a sum tampi va seng le maw. Hong hoih khol lo ci nga. Cia koih tuan sese lo maw. Huaite zoi ci heh cin thai khiakhia mai maw. Hucia kha. Hi le le huai lak a la thu hoih pipi bang om di maw. A kaih bang hoih ngel lo sak le a kaih a solfa khiang a hucia. Puah thak cih khawng. Hucin va en le zaw i bang a puah thak maw. Huai kum a kibawl hi le le tua kha puah thakin zat theih dia bawl cih bang le cu om thei maw. A cih le zawl la kha pianthak nung a la non phuah le hi tangpi le kilawm maw le. Cih le zawl la khat le nih om kha hin ka thei a huaite. Na vei luat ziak a na phuah kha ka hi diam hi ka le. Hi ciang na phuah khak maimai ha. Phuah khak i vei ci le huai lai cu kum 15 vual, 16 vual cih khawng a cu nungak bang le kingai thei tho ai cu ta maw. Mi bang le khuasung khawng bang va try cih pian deuh khawng kihi in. Huai kha hon dawn loh ciang bang huai cia i lungsim a la bang suak tei sam hi ve. Huaite khawng tawh na kiphuak to neknak cih dan deuh khawng maw. A cih le heutupa, guitar tum bang le siam na hih cia maw. Huai banah keyboard bang le tum thei na hih cia, guitar tum khawng bang ci dan a na na zil hi mi ma keyboard khawng. Huai banah no tangval lai ci mai ni, no neu lai khawng a, a music instrument bang le haksa tho di hia maw. Haksa hi a zenzen. Huai khawng kilunglut mah cu hi din mi i cia hon tum uh kha a na ki-en in maw. Huai dan a kha kicing thei pah mai in. Munlian bang a guitar khat om in cin. Huai kha tan khak mawkmawk di lo maw. Sun a lo kikuan ei cia i vai tun ciang huai zan sawt kal a tum nuam tengin a tum cia a en di bangzah hiam ki-om maw. Huai kha amau tum cim i ngak cia kha ngak zawh di hi lo maw le. Ci kha pa kha ki-en kilunglut. Ei le ei kisin kihi pen mai ve. Diktak a maw. Tulai dan a a chord gelhkhiakna cih khawng le koi a muh di zenzen lo ei ciang a. A khut hih dan uh hi mai, a di kimek dan uh kha ki-en vengveng in. Cia va kimek mai maw. Hucia kha kitum thei in. Huai khawng i et thawh a le kisiam mai hi. Huai le i deih dan a i deih hunhun a tum ziahziah di om lei lo la. Sun sawt lo kha va tang kha maw. A lunglut mahmah lo a dia cu upai om lo. Huai ziak a huai in kha a hoih lam a hon co khat cu i neih ngai. Cin kei le kei bang kibawl maw. Guitar bang sui a sing lian pi va kiphuk kawi zawh loh di ci mai ni maw. Tuate khawng kiphuk in tum i ci tan khawt tan in sui khiakhia. Tu a hi lai tu lai bang a vanzat hoih om i thah lo maw, to khiakhia. Huai a sin at khiak na di a bang khat dite bang meihol a kigit huai zu e kisui khia maw. Cia a sung bang le a khuak na di vanzat om hi mawk lo maw. Tu mah hei ta mah a tawh keuh keuh hin cin. A sin at khiak di va cu lungkham huai hi mai. A singanna la kinei lo maw. Cia na kibawl sagih bang zaw kibawl zo sam. Huaite kha pan khol lo ei ciang a i puak cia ve liang ban na tan a mai ve. Gik luai ciang a khol a ka huai kua a kha a khuan a kikhuang mai ve. A ci le guitar khat bawl na din hun bangtan khawng a lut. Hun tam lulua ziak cu sun ni tum a ei lo kikuan vai i tun ciang a nitak lam khua mial lo deuh khawng a i tun ciang va sui. Maw, khuamial cia electric om mawk lo ai ciang tawm mai ngai. Cia zingkal tho phet vaikuan ma sui nawn cei ciang a maw. Hun sawt lulua kha khat a le kizo lo hi. Hucia hi in. A huai khen khat bang hisap kha lo in a khut a ban ci ngai huai lai cu huai a pum a pan a i mengna pen maw. Huai bang sau thuah lo kha bazar a gui va lei cia va tung lo te ka. Ci khawng na kituak to hi. Khut siam, khut siam mahmah le ana khut siam mahmah nei ve maw. Khut siam le lunglut ka ka dik taka maw cia ta khut nasep maw. Hi khut nasep nidang a ei bangin le hansuang gela i on kimu zel lai cia maw. Handwriting bang le hoih ngeingei sim i di ve aw, i heutupa. Kisin pen mah ka hi a, kei le kei ngen ka kisin hi ka thil theihte kha maw. Tua artist khawng bang le ci zualzual le artist i suang gelh dan bang a signboard painting cih khawng bang le maw. Koima zil se lo mi hih dan va en. Hanmual khawng a va bantai di maw, huaite khawng va en di. A limlakna camera phone e cih le nei kihi mawk lo lai maw. Huaite khawng mitkha ciamteh in in a pai in huai dan kha kigelh khia cih khawng maw. Huci dan a music khawng le kei le kei a na kisin to pen mah hi. Tulai i khang lel ci ni, tulai khangthakte huaite a dia hi etton tak mahmah. Ei ve ka cih cu tua cu thil tengteng amau khut a om maw. Music zilna din va kuan ua instrument thil teng ki provide. Nang a bul la pan a hi cia na na hi hi etton tak huai mahmah. In kon sa, kon thei a. Huai banah thil khat, zawl la sak khawng kha khenkhat ngaihdan a kha zawl la sak khawng bang khat khol lo. Bang a koih dan khat kinei hia. Hi lele unaute dimte lam in a gen dan uh a ci mai ni. Khat bangin cu a gen dan a itna Pathian in hon piak hia maw. I itna i lahkhiak, i sakkhiak theih bang. Huai bang a poina om lo ahi ci pawl bang ka na zakna khat om a. Huai banah hiai worship leader khenkhatte tua hiai guitar vocal band cite khawng bangin le a zite uh tawh tun cin love song khawng sa uh hi ve aw mawk a. Huci khawng nang ngaihdan bang ahi di. Non gen i mim diam. A koi lamlam gen le mihing ngaihdan kibang lo ahih ciang a maw. Khat lam gen le khat lam le za, 50-50 om thei thil. Le cu ei tho a i gup lamlam hat cih dan deuh khat a maw. Ahi a mihing i kingaih khak le kilungleng lua mahmah ahi ve a dik ciah a maw. Nidang lai a i pu i pa bang le lungleng lua mahmah un cin Pathian thei lo huai kha a lunglenna khawng uh la na gelhkhia hi mai zen in cin maw. Huaite khawng kha na hi in cin. Amau thupukna dandan le kei bangin cu pompih sim kei ve a dikdik a maw. Amau kha a lunglenna un sakkhiak uh ahi mai a maw. Huai kha hi in kha mi loh luatna dan a va koih hial di le hi khol lo mai thei kei ngaihdan in a maw. Khenkhatte bangin a zite khawng it taka phuah ei voi huai hin cin maw. Ahi hanga Pathian i phat bel a hoih pen ahi cih bel i theih gige di maw. Pathian taisan zen a va sak di cu hi tuan lo. Hi lele i cih bangin ah mihing ngaihdan kibang lo i cian i ngaihtuah lamlam cu a hoih pen ahi mai a. A sate le va mawhsak luat vak theih loh ci dan ka hi a kei bangin cu maw. Amau a lunglutna om khan hihkhia hi mai un ka koih mai ka ci huai lam thu cu maw. Huai banah la i cih cia, la pau, la phuah i cih khawng, la pau khawng hia maw. Ei pau, ei mi literature ci ni hi. Kepbitna khat hi, huai banah hi kha khangnawnte di kha kisinsakna dan deuh khatin ka ngaihtuah ken. Hi mabanah la hon phuak, la phuakte ci ni, la phuaktu deuh, la phuak te theih deuh dia hoih na sak bang a om hia ka cih cu la i phuah cia. La phuah hong lunglut te cih dan maw, tu nung hong lunglut dite khawng maw. Ai mah ve. La phuah kha, Pathian tu laitakin kei kha la phuaktu khatin an bawl kha kipak a hi lele. Khang hong paipai dia Pathian in kei bang le hon hisak gige lo di maw, tu nung cianga i minam lakah hong om het lo di le hi mai thei. La phuah theihna kici bang le Pathian in i nam lakah koih le hampha ki mai hi. A ziak cu i nang la phuak in hong pang aw cia kuamah va kici thei lo vai. I kiseh thei lo vai cu maw la phuak di khawng. I heutu di dang cu sep thei lo ahi cu. Vai zia tu nunga hong om di, hong om dia, i lamen dia. Ahi takin cu la phuakte bang le, ahi theih liai le la pau hoih tak nei hi cianga maw. La pau mah zak nget nget cu deih huai. Hi lele, a haksa mahmah khat ke le ka na tuah cu, bang zia kai diam cu ka thei kei a, i pu i pa na Pathian na theih lo ziak uh hia va cih dek leng la hi le cu hi tho diam ah. Zawl la khawng, gam ngai la khawng i ngaihtuah le la pau nginang suak hi ve aw. Gam ngai la bang i phuah cianga tang a mual dum didia ci khawng i lungsim a hong om pah. Huai cia mihing itna la ngaih aw cih khawng hi cia la pau nginang suak. Pathian thu hi cia la pau dom lo. Diktatna cih khawng hi pah geugo sim. Maw. Cia ki-itna bangbang hiam a la pau dia vana hong vang ta ge taih cu. Haksa ke le huai sa i nga. Hi le le vangam ngaihna la khawng hi le cu pupan le vangam hiam pialgal cih khawng. A na ngaisa mun cin hong om zek ahi cu. Vangam ngaihna la bang hi phuah le maw thangvana cih bang maw. I le ngaihte lenna cih dan deuh khawng hong sa. Hi le le cross thil hih theihna cih hiam a diktatna hiam bang hiam. Pathian thu taktaka i hon phuah dek cia kha la pau a van a vang mai mah. Hucia om in cin vai kha haksa mahmah in. Hi le le, hi cia la pau lo a om pen kha a ken cu ka hih dan tangpi a maw. La pau lo a lungsima Pathian message hong piakte kha gelhkhian tuate kha la a bawlin huai cianga bangcin hiaite la pau na kigen khia thei deuh cih kha en nawn ka hi cu. He, huaite kha la pau a bulh theih liai cu bulh maw. Ahi thei liai he. Amah cu la pau ang suak lo hi cu. La pau ang suak lo in cin kha la pau a bangci gen khiak dih cih khawng maw. Huai cia la pau bang le phuah theih dan om deuh, i pu i pa a mawl a mawl in hiai zah na phuak ua, ei tu lai mipil misiam hi ta. I na ma di maw Pathian thu a la pau bang om deuh cih khawng ka lungsim a om maimai in cin la phuah khiak di le haksa maw. I le le a omsate zanga cu hih hoih. Huai banah la kha i lungsim a om pah in cin hi le le tang khat i bawl khit cia tang khat bang sak a sak nuam in cin tang nih lam sak nuam nawn lo ci om thei maw. Huai ziaka tu nung a lan phuak dite ban le a theih mahmah deuh a ka deih cu la kha i a kaih tawh kituak a a sak dan nuam om aih kha. Huai kha maw poimawh lua. Tang khat i sak a dictation la kici kha dictation a zuan letlet hiam a hi diaidiai hiam om in cin huai tawh kituak thumal bang ngai cu. Tangtawnin cih bang hileh tangtawnin nuam mahmah huai kha a solfa dan gel le full stop kibulh. Hilele semicolon bulh le tangtawnin nuam nawn lo maw. Huaite khawng bawl lem ngai ahi cu. Huci dan neuhneuh bawl loh pia hun sak ciang a kha cu singsuih loh maw. Singsuih lo kei le tutna armaira nawn mam lo a i zat tawh kibang sim tai cu hong haksa ta maw. Huai ziak a kha etsakna dia Jesu hon it ahi cih kha ka sak cianga a kaih kha nuam lo ahih leh cu hon it Jesu ahi cin a nuam zaw hia ci dan deuh maw. Hucia kha leh bulhbulh ngai cu ken huai a hun tampipi subei. Huai ziak a hoih taka tua dana i lep khit cu pau dang a kileh le nuam nawn ngen lo ei cu amau a dik thei nawn lo maw, ei pau mahmah hoih hong suak ta. Huai ziak a tua la pau ei la hon sa khenkhatte kuamah gensia cui lo hon a lungsim a suak masa teng hon sakhiak mawk cia kha bang cia la phuah le hi lomlom maw. Cia hi lutlut khawng a mei cu picing zo lo maw. Huaite kha tua dan a kibawl loh ziak ei cu. Huai ziak a tu nung a la bawl thak dite bang lei theih dia hoih cu i kaih tawh kituak bang cia sak nuam di. La ngui ahih leh bang lamte aw bulh di maw. La ngui a ngui a kaih a kin a kin cih bang le hi thei lo maw. Huai ziak a Huai kha la phuaktute'n et mahmah ngai ve. Huai kha poimawh lua ka sa. Huai banah nang la na phuah ciang a maw, a thu i cia na gelh kha, a solfa tawh i cia thuah cetcet maw, a kaih tawh ahih kei leh bangci dan a a kaih di hi sa masa in huai tawh kituak a, a thu di hi cia gelh na hia cih bang. Huaite khong bang le theih nop huai. Nan gelh le cin. Hong suah dan tuamtuam om in cin maw. Khat veivei cia message dan a, a thu a va gelh ing a maw. Cia huaite kha a kaih bawl na. Cia ka hih le om. Huai cia khenkhat la kholak khawng pawt leng le la kaih cih dan deuh khat hong om hi ve aw i lungsim a. Phone khawng ah, tulai cu phone le hoih luai ciang a maw. Tu bang a hiai bang a le la kaih en le a dim a mei a tia la kaih ngen ei voi. A la om lo hi lele. Hiaite kha a zasim bang nei kei ve hia le maw. Huai kha khola ka pawt ciang a ka lungsim a hong om la kaih khat huaite kha la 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 ci kho va sa kaih cu. Tuni a bang click leng le nuihzat huai pipi maw hong suak di. Hucia kha la kaih dan deuh khat kholak a hong om in cin. Huaite kha a om laitak a ken sa. A om laitak a ka phone la zokin record mek in sa in line khat line nih khawng hi cak koih. Huai kha a zing cak ka va ngaih nawn cak kha thei kai cu ka record kei ngeingei le huai lai a hong om pen mang bei di, thei zo nawn lo di. Huai kha a kaihpi cing a la dia hoih taka koih sitset in maw. Hucia a thu di ka neih cia huai a bulh khum maw. Hoih le hoih nuam zaw e huaite. A thu om a kaih va kaih e kek sang a le maw. A kaih hoih tak om sa a thu i neih ciang a i bulh le fuh zaw lai. Kei muh dan a maw. Huci khawng hi a ban le dim a ha om mai maw. Hucia. Huci khawng hi. Kihaipih le hi sim ei ve taktak a maw. Zaw zaw ka ring a maw bazar bang a gari neu khawng ka tai cia le la dan deuh ka lungsim cia lam naw khaw khawl zual ing a hucia. Sa zual maw. Sa zual ing a hucia kha. Bang ci dia. Huai cia off nawn in tai nawn mai maw. Cia inn ka tun cia en thak ci kha. Khenkhatte bang in makhon sa sim de. Hai huai kho. Hai huai kho ki om sim e, naupang hai kibang sim maw. Cia hi tha na na piak hi cia na na hi detdet khong kha a sak mahmah le nuam maw nang. Kilunglut mah le hi Pathian talent piak mai zia ka dia mah la thil i muh teng le la le ki en sim phial maw. Huci dan khat a ki om ei ve. Heutupa khenkhat in la cover tawh kisai khat ciah lo khenkhat om maw. Huai tawh kisai nang ngaihdan bang ahi a? La cover ken cu poisa lo a siangsiang tangtan kon dawng pah dia maw. La cover ci cu mi na cover le kei cu kipak zaw lai. Ci dan khat a ka ngaihtuah a men ziak cu lai ci kha ei kia sak di zenzen lo mi a tampi in sa le kideih maw. Huai ziak a cover thawh cu khatvei le Facebook a suah kha hi nga. Pathian la hon piakte kha kei a hi lo in cin. Kuapeuh a cover ut a sa ut a hon ngen hon ngen nawn sese om na sa un ci kha suah kha ngei hi ve maw. Huai kha hin cin. Hi lele ka deih loh khat om cu, hiai tawh kisai a, kei bawl mahmah ci ni. A video tawh i ca ka bawl pen kha channel dang a, a na ki-upload cih khawng cu hoih sa lo maw. Amau huai la hoih sa hi uh leh sa uh hen la, cover thak mai uh hen la, video la thak mai uh hen la, khum thak uh hen la. A una na koih lo a cu koih lo maw. Ei bawl cet pen na koih cia lo kha. Huai kha hoih lo maw. YouTube tawh kisai a en YouTube a buaina nei ta leng le YouTube bang channel bang sia ta leh, huai recover dek le hang huai a nam din cin huai ziak a en recover thei lo di ki maw kai cu i channel kha. Huai ziak lau a lauhuai cu mi na na koih ciang a maw. Huai pen a lauhuaina om. Huai ziak a cover thawh cu phal lua hi mai kei ban cu phal lua. Tupa late kha nuam taka phalna le la khol lo a, a la la Pathian in zang mah ahi ciangin a, nuam taka na kisa ziahziah mai hi. Pathian in a sa nuamnuam in sak di hi mai hi. Huai banah hi ama deih loh ama channel a te upload toh khong kha. Re-upload, re-upload kha. Huai kha cu 100% kibangte kha maw. A la hoih sak le sa thak mai di maw. Poi lo huai cu. I heutupa tangval lai khawng a laizial tep cih bang Bang ci dia i tawn dan khat a pai hi di hiam maw? Huai ma khawng bang a i pi pute khawng i et ciang a tawn dan khat dan a na pai in cin. Huai lai khawng in nang na na hih kha hia, na na tep kha hia? Huai a pan a bang ci suah ta ke cih bang hon gen thei leh. A na tep kha mai Laizial. Kum tampi a na kitep kha in, i nu le pan theih ma pan na kipan khin maw. Khualak a mi paih sum khawng zong a kha a na kidiang in huai sum khawng a a na kitep to in. A kitepna ziak le zaw mi na tep ciang nop cih lo dan a kingaihtuah hi vo, upate ban tep uh a muk a nak khawng a khuang pawt cia kha. Ken le huai dan nop ci lua cin va kitep kha cu hi maw. Le, cih le i hong pianthak nung khawng, siangthona khawng kigen toh ciang a kha kinasia ut maw. I le nasia zo mahmah lo, i kipan to zel. An sang a le kiduh zaw i sim ei ve dikdik a maw. Laizial maw. Koi hiam a hawh di Laizial i puak di om kei le cu kihawh ut lo hi sim mai ve. Huai ziak a la hoih sa lo. Ken cu ka i cia pan lai nga, i Laizial ngolh ka sawm kha tam bei lua cia a tawp a kha, i Laizial sakhau langkhat a puai in, sakhau langkhat a malta puai in. Huai kha ngolh taktak ta di ci. Huai i chan an i nek khit ciang bai duhna uang lo mahmah i cu sese a maw. Laizial kha an nek khit mahmah i duhna uang in. Huai hin cin huai ka kipan nia cu an nek khin i duhna hong ot laitak a kha. Huai i malta va kei mai maw. Huai malta in kha i kam sung hong thak lo mahmah i ciang a kam sung teng hon zel in huai a malta thak kha minute 10 bang sung hong thak ahi cu. Cin mai ni 10, 20 ci le hi to thei. Huai Laizial duhna kha i hinkhuam den lo in cin a sawng deuh hong om ei cu. Cia a suk deuh maw. Huai sung teng a dia malta khut khum zel. Cia ka hih hih le maw. A tawp a kha ni khat bang hon ngawl zo kei voi. Ni khat kon ngawl zawh cia ka lungsim ni khat a kingolh theih le cu ni nih le kingawl thei di cih kha lungsim a om nawn maw. Cia duhna in phak ciang a kha Laizial, malta va kei ceuh zel maw. Huai in kha kam sung hon zel cia kha a detox a ci mai ni. A khinkhiakna dan a zang i nga maw. Hi lele Laizial cu ka sakhau a puai in huai cu tep het loh di ci hi mai. I kiang a cu om di maw, hi lele tep loh di. Huai cia ka hih le suak ta zo hamham maw. Cia kha panten mah nga hi lungsim a maw. A kithawm hau la tel bang cih dia sisun kibang zo sim ei ve Laizial ngawl le i an thupuk bang cu maw. Bang cih dia i it mahmah i ngaih khat i sungkuante khat i non sihsan bang hi zenzen le tua i thawm hau di tua kithawm hau sim mawk hi maw. Haksa mahmah mawk maw. Cia kha i hon dot ziak. I society ah tep le muam mah kibuaipih ci ni maw, a tangpi a. Hi cia i tawn dan khat a tu tan a pai to a daw cih khawng bang lungsim a om cin. A tawp di ten le haksa sa mah maw. Huai ka tawp nung a le kha hi ci om lai eh cu. Ka tawp nung a le bang ngai, sada khawng va hih kha to. A huaite va kipan nawn kha in cia hih to le kum khat hia kum nih hiam cia pai to kha in. Huai khit a tu siang vilvel maw. Siang vilvel a ngawl zo. Huci le khat vei ka ute khat in tuibuk na lu hiam ci tha ka va hih le hong kipan zel. Huai le tang nawn dektak maw. Cia kha huai a hi le pang teitei nga hu cia kha talap khaini kuva, kuva le ngawl zo zok lo lai. Kuva bang le zong a zong sang kawm kuva khawng, bang a zan lumna kawm lukham kawm a koih zing dak le thawh le dak le hai hi mai. Ci kha pan a kihai maw. Huai a ka suahtakna cu, ko kha i na pi muan tawh ken i ca nitak lam office kai tawp khawng a kha lak zelna nei ko cu. Huai la zel in cia inn sung a tai lut zel in hai zel. Ni khat kei le sun a na thupuk kaih cia ka thupukna san cu min heutupa nang kuva hai maw khon ci sek uh maw. Min koihna lamet khat hon nei uh ahi cih kha nuamsa lo kaih cu. Huai cia kuva san khawng a pastor te khawng tawh kituah phut cih khawng maw. A hiai khawng in i ci tukan siam lo, ken ka haihai mawk ci. Ni khat sun a khat thupukna kei kia na bawl tawp di. Ci thupukna bawl in. Kuamah kia cu gen khia lo. Huai kha, na Pi Muan tawh office kai kiton in, ni ka kuva lak sek nau tung dek ta. A man kha, tuni kuva koi ai la dia hon ci ta maw. Ai a kha, ken kha, kina kina dong a, ken ngol ta. Cih khum kai cu. Ka cih khum guih le amah le kiguih phial dek ging ta maw ken le. Ci-in huai a taisuak di kha taisuakpih lo in inn lam a taipih ka lakna mun uh kha taipih, tai lutpih nawn lo. Huai ka cih khiak pen in kha kei kha than pia in cin. Ka cih khiak hi tai cia maw. Huai ka cih khiak pen in kha banga zuau gen hi di le ut nawn lo. Huai in kha ka tupna in suk kipat thei ngah maw. Hucia kha huai kipana bangkim ngawl siang zo maw. A huci nunga ka zi bang le inn sung kha, a man kha, ka zi nangawn bang le a man khaih ni khawng hih hih lai eh cu. Hucia hih toto lai in kei cu suak tata kaih ziak a, a man kei hih nung le sawtpi hih to lai. Hucia kha tawpa ka cialcial le a man le. Hiai khaini ziakin a tuna nang natna khat cancer khat hi vei lecin huai ciang ngawl phing di cin a kikhel de hi. Tuna ngawl inla na zi, na pasal, na innsung, na tate khawng na it leh maw, na it leh den ciang hiai na hih ziakin a natna sia ka vei di ka vei kei di cih nang bangmah gen thei lo na hi. Vei kha zenzen lecin na innkuante nusia di na hi, sihsan di na hi. Huaiziakin a hiai lel taka innsung kha khawng mang thei na hi. Huaiziakin ken le ngawl zo ka hih ciang nang le ngawl in ci ngah maw. Cia ka cih le amah le hong suakta zo ta cu innsung bang le Pathian zal kha tobacco free suakta maw. Kuamah ahi om nawn lo maw. Hucia kha en le hi i ngolh masak ngai hi viau mi zawhna dia le maw. Huai cianga Pathian siangthona deih ahi nungzia Pathian mizat bang le hi i ut le cu taksa i pumpi Pathian temple aih ziak hih siangtho ngai maw. Ni khat thu kum khat thu ai sian zawh loh hanga pang toto a kha zawh ngai hi viau cih khawng maw. Kei lungsima ka na kiciamna, ka na hanciamna, ci ni ka na tupna maw. Kum tampi a na sual ka hi huai le kum khat a zawh mawk le hi lo maw. Ci dan hi na hah pan lua ka hi tum taktak ka hih cianga maw. Hiai kha neu a pana i tual niam lua ciang a, a hi ding a kikoih. Huai, huai. I leng na te khong i offer te om, i nu le pa ten le a hi ding a kikoih, a ta ten le kimu maw. I pute khong in bang in kong a dum khong i cia pho mai huai cia maw. Mi nai ho le tui buk na dei hia ci. I kituah khawm na maw. A sia del i kikoih lo. Ana kisiat pi lo le. Huai cia. I dam theihna dia hoih lo hi cih ta. Kiza lo hi ciang. Kiza lo, kithei lo. Tua huai pen khai cia a trend dan a i society cia hong pai to mah bang maw. Hi lo tel i cia ki bang ci dia. Kisinsak cu kisinsak het lo hi lele i cin dan kha kikhang a khang a khang a la sawn i cu hoih lo kha maw. I hoih lo hoih lam le thei lo ahi dima kikoih mawk maw. Huai khan ahi het lo dan. Pi pute khong le ci tuan lo ahi dima an te pua le hi dima kikoih bek ta ni mai. Huci ka i pastor deuh te khong hi lo di cau a na kikoih kha maw. Huai dan a na kingaikhial lo kha i mah ve hiai kha maw. Hiai gui, hiai gui ci ni cia kikhang zuih mah bang ai cia kiom i ci nuai bang ci hi tat dia dia. Tu cian zaw dan kiom lo ta in ka thei. A diakdiak a maw, ei society bang a cu i sin khawng bang le kitep nawn lo ci dan deuh maw, omkhawmna khawng bang le kisiangtho sot lua hi ka muh dan a nidang tate na maw. A cih le heutupa khat na luangkhawm album guk tan na hon bawl a maw. A cih le a bante kha tua single khawng a hong hi sim ta mi khat le nih khawng non sau. Album a non bawl kha om nawn lo maw. Huaite kha maban an sut zop sawm na hi hia. Ai ka la single mai ci kho pai to di ai ka le buaina neuhneuh om hi diam hiai to kisai a nong gen thei diam. Ai mah ve maw, tu cia cu a la khat khat khawng a kikhah khia ta maw. I one, two, three, four, five, six ci, i six, five, four ciang ci ni. Four ciang cu a khangthu a le DVD khawng na min cin maw. Hi cia huai hun lai kha, i huai hun lai ci le gamla luai kei le, a khang kha kikhe khat lua in cin. A DVD khong a koih in hu cia kha zuak theih le ong hi maw cia. Tu cian zuak ni ci le le DVD player bang a nei le om nawn hi khol lo maw. Cia huai hun lai kha cu i hu cia na kizuak to in album a la 10 khong, 12 khong na kikoih tong mah ahi a. Le le tu ciang a bel hu ci dan album zuak cih le om nawn lo maw, om nawn lo in cin la khat khong i neih ciang a kha YouTube mah na om tai cia a huai a koih di mah a cia kikhol thei nawn lo khat a. Le kilung a lunggulh huai seven tan bek bawl di ci zel hi le le. La 10 phuah sang a cu thu bai het lo zel maw. Hu ci dan a min cin huai ziak a la tu na i chang na dia album khat ngah ni cih le bel kum khat bang ngah ngai dei voi. Phial a maw, niteng a la phuah cih lam thei lo ei ciang. Huai ei cia hong haksa maw, hi le lungsim a cu seven tan bang kibawl zo hi um le. La 10 a kingah kei le le, i la sagih tan bang hi le le album khat dan a maw. Hi a cu ut huai tho. Seven tan cu lungsim a om album min himhim a bawl khiak di maw. Hi le le a la pen kha ngah zo ngei lo maw. Bei tawm tawm. Tu cia baih lam lo tai voi cia YouTube a khat khat ai koih le maw, baih lam lua in cia. Tun album in bawl le hang le YouTube mah hong hi tho din cin. Khat vei thu a a 10 a ki-upload ngoi di hi tuan lo, khat khat mah ki-upload di hi maw. Huai ziak a kibang tho hi. Ci dan a maw. A lem le lemcang zaw. Lemcang zaw, huai ziak a i na kihih kha nawn lo i ve cia lom a bawlte kha maw. Ci dan a. Huai ban a kikaih khop mi tuamtuam i cia kikaih khop au cih bang le buaihuai a diam. Buai i a kaih kikaih khom buaihuai tho ai hang in a. I tua dan a hih ni ci le cu maw. Hi thei a mi kaih khom lam cu nuam tho i ve hu ci dan a maw. A la di pen mahmah haksa. A la di haksa in cin a la nei zo le cu i lawm i vual di ci dan shooting a di, worship a lunglut mi tam lua maw, tuate khong hih khawm le. A va sut mahmah le nuam ei ve i, a ian khah khiak cia zaw thu tuam hi ta in. A huai mun a i va sak khawm kha. Nopat nuam ei ve. Nuam in cin ian khah khiak ciang bang cu ian nawn cia peng kisa sim tai ve a dikdik a gen a maw. A hun mah lai mahmah nuam kici maw. Huai dan hi. I lungsim amna la a haksat ziak a kha kibawl zo lo maw. Huai dan hi. Tu ma lam a Makeup Tel Myanmar a na va zin he. Huai a na va zin na hi thupi mahmah maw. Thupi mah ei. Pahtawi mahmah cin. Huai a na experience na thil tuah cin mai ni. Ahih kei leh nang lungsim ah huai lai in bang khawng a hong lut cih bang maw. Huai bang nang hoih takin ah non gen khia diam? Huai kha. Pathian min thupi na ding. Ei mah ve maw. Thupi mahmah huai ka va hawh uh kha, hi ci lawmlawm tel a kuan len na vai dawn dia ei koih lo maw ei bang. A Burma gam la kimu ngei lo ciang a va hawh a biakinn tu na nung khop a tu maimai a maw i ci dan deuh dia lungsim nei va kuan le amau kha a nau ci dek lo maw. Cia sak pen ma khuazang a na kisau a na hi mai ma vok bang na go un maw. Lampi bang na bawl hoih uh, lamsak lamkhang bang na vat siang uh maw cia. Khuamual tanau pate hausate nong dawn cian paipih un. Cih leh a khuasung tun tak banga mipi honpi gate lianpi khat na om. Tua nuai-ah mi tampi na ding tuai laite, pastor-te, mi bangzah hiam kivual. Cia na om thepthop mawk uh maw. Kiguih zezen i huai, a huai ciang thu tuam lai la pawl hon sa un, la pawl hon sak zawh uh a kha. Welcome gate ah le phatna luangkhawm pute kon na muak uh hi, kon na vaidawn hi cih kha hong na tak uh maw. Cia kha pastor khat in ko kha a team a kuan kaih ciang uh a, ka nang hiai ah, nang hiai ah cian vual uh, kei bang hon masasak uh maw. Cih ciang a ka kiangah pastor khat in hon len in hi cian paipih di dan a maw. La sate hon sak kit, la pawl kilawm tak vaidawn a la pawl hon sa un cin. Vai siam tak hon sak zo a pak khawng hon pia un. dial khawng, Zo dial khawng hon oksak un. Huai khit a, a la pawl sate hong tut ciang ua kha a gen nuai a, huai a nung lam a mipi a dim a man ahi. Ama cu la pawl sate in liah ahi cu. Cia la pawl sate hong paikhiak uh le kha mipi saupi a kivual huai a gal lam deuh a biakinn gamla sim a om huai biakinn tan a, a side tuak ai ciak a lai awng a paina ding huai a kha puan kiphah hong dawk ta maw. A huai ei bang a didan le kithei lo, i lu bang bang ci a lian hi le kilawm maw, i ngaihtuahna le om thei lo huai tung a pai di hon ci ta uh maw, pastor te hon len cia. Pa tua ka pai ma ua kha hia nawl deuh a kha, thau lawng, thau van lam a kap di, lawng 50 di bang a na kap uh maw, hon kap ging ziahziah huai zaw a, huai tung a hon paisak uh. I lungsim bang van a khai mah bang cih hia. I mi vei le tak ai cia a dim a om maw. A huaite bang le cibai bek buk dia hoih lua hi cu. A cibai buk di lamlam le ngaihtuah nawn lo maw i lungsim a kha. Bang ci dia van a khai mah bang. Bang a i ngaihtuahna le mang hi le kilawm kha pa kha. Hi ci lawmlawm ci dan maw. Cia kipahna a kidim hi mai maw, lamdang sakna a kidim hi mai. Cia kha kipai a in a kim khat khawng ka tun a kha cia phawk khia guih. Hua pan a cibai buk pan maw. Hiai a lamte bang cibai kha lo tu bang a kisik lua maw. Va hih thak theih lai hi lo, va lawng kha bek leng hoih di hia aw. Cia hiai lamte cibai kha bek leng cih khawng om maw. Cia kha biakinn sunga vaidawnna hun kizangin vok khawng go in khuazang a kine khawm in cin. Huai kha a zing ciang a putek deuh khat kia bang ci lawmlawm a, ci lawmlawm a, non welcome lawmlawm uh ka cih leh. Ko kha no hi lo in cin, Jesu vaidawn ka hi uh ci maw. No ci cu ko hi lo an ci cu, ko on bang hiamna hi lo, no tunga tuang Jesu ahi ka pahtawi uh ci maw. Huai an cih leh, hi mahmah ngute maw ci kei bangin le, khat veivei kei bang na kisa kha sim maw. Huai a kha, khai Topa nang ziak ahi maw. Topa nang ziak ahi ci-in. Huai i ci lawmlawm vaidawnna ka tan kha, ka tanu kha ka team uh a, a diakdiak a phatna luang khawm in na vaidawn hi ci lawmlawm a ka tanu kha thupi, thupi lua mahmah in cin. Inn ka tun nung, huai a kal khat hiam ka zat a inn ka tun nung a le lungsim a om om lai maw. Ci leh huai a pan a la khat bang, huai tenui na sak pen kha maw, na honpina kei di na thupi e ci bang maw. Huai bang a inn ka tun nung a huai ka lungsim a om lua cin a huai ziak bang le huai lan phuak hi kha kei ci. Huai dan hi e thupi pen mah. I amau kha, i cih bangin a, Jesu kha ko i ca va hih thei lo maw. Huai cia no tunga, note tunga ka hih uh kha, Pathian tunga ka hih uh ahi ci maw. Lai Siangtho in a, huai ci uh le ka lungsim a Lai Siangtho sak cu, hiai mi neu pente tunga na hih uh cu keu tunga hih neu ci bang tawh kituak le sa tho maw. Thupi mah. Ko le hampha hi ung Pathian zar a ka tanu hi mai a maw. Pathian ziak hi kei le huai puan tunga va pai khak cih zenzen khawng i tan vual hi lo ai cu sadan a le maw. Huai khawng tuak ngei de le i kingaihtuah loh. Sadan a le hampha, hampha lua tel ka hi uh ko le maw. Thupi mahmah. Cih dan hi, thupi pen mah ahi mai. A video bang na na et khak zenzen uh leh, i heutupa channel na luang khawm a kha. Huai kha video coverage le om ahi a. Huai bang le en le uh cin thupi hi, thupi mahmah maw, khasia thuai mahmah. Pathian in hi mi a hon tawisang uh te hi, hon tawisang ahi cih bang ka lungsim a om. Huai banah Jesu Jerusalem a lut lai bang hi lungsim a om. Puan bang a na phah uh maw. Thupi lua pen mah. Huai banah i na late ah i lut nawn dia. Ci ni. I Hon Domsang cih la kha, na testimony kha ken laibu khat ah ka na sim kha maw, a nung lama na gelh nang cu na thei dia bang lai pa cih bia na thei lo dia. A na sim kha zia kinga. Ai thupi ka sa mahmah. Kei vuak theih di lo, a na thei kha lo bang a om le maw. Huai la thu na hon phuah ziak khawng bang hon gen le cin. Ai mah ve. I neu lai pianna khua a neu lai khawng tua Pathian in ah khuapi khawng an tensak nunga 2007 a kiphuak hiam maw. Huai a ka ngaihtuahna thupi pen cu cih bangin ka pianna khua mun lian hiam maw. Huai innsung genthei haksa a om lai khawng tawh ka teh ciang kha bangci te kikhia lua maw. Tu dinmun ka ngaihtuah ciang kha gospel ziak cauh ei ve cih hon phawksakin. Huai lai khawng a hinkhua khawng cu a ngaihna om lo. Himai kigenthei lo pen mah unau la kitam, puansilh nikte la kinei zo lo maw. Kinei zo lo. Khuatheih luat nung nangawn a le khekol teng lo khualak a kivak gongon mai voi. A zumhuai dan a le kingaihtuah lo maw. Zum cih mawk le hi thei lo. Khekol le kiteng lo a cia kha kum 7, kum 8 tan bale hi deuh, khedap la bun lo, khekol la teng lo. Huai khit a kon neih zawh sunsun cu puanza. Khut a gat ham bitbet te hi cia. Hiai lama khat a mong khat bat hiai na de ka khih na. Huai kha hin cin. Huai le huai lai a kampau dan takin zang le vaipuan hi lo lai, tualpuan maw. He a kigat thawh puan dan khekol nik cih dan le ta cia khih thawh hi mai in cin. Huai khawng ai cia hinkhua kizang to in cin khedap la neih zawh hi lo. Cia kha kiam in a tawp a kha nute na bang hun hiam khat tawh cuan hihsak uh, amau hon khuisak uh, khut a khui uh la khekol dan a maw. Huai khekol hon teng, khekol teng ni bang a cu khualak bale kipawt ngam se lo, kizum lo. Khekol teng hih tang mawk ciang a maw. Khualak pawt ni bang le zum pen ma kizum maw. Cia kha khualak bang le pawt ngam lo a kiam ei ve, inn sung a kituttu mai, khekol nei ta cia a zum a zum mai. Huai khit a khedap bang le kinei zo lo maw. Khedap cih bang cu muh bat di se lo. Huai lai a khedap ka neih sun uh cu sing kisui pekin huai tunga khau vuah in hucia puak laklak a kipai in maw. Huaite khawng kizangin huai cia i nahtang hawng khawng i cia khepin i khe tawh gak khawm khawng a maw. Huci khawng i khedap a kizang in cin linglak khawng a maw. Huai khedap taktak bazar a lei kon neih ni bang cu kipak hi mai. Bunin inn kianga ling khawng va zong. Koi a ling ci a lingte vai i va sik cia na lo ai ciang a lamdang kisa le as. Iai ka sik le ka khe na lo ci a ling bang va zong mai cia va sik ze. Nang no pe lawm lo. Khe na lo ci. Hi lele huai a le kizum lo tel khedap kibun le khualak a pawl le huai pan khedap bun hon ci deuh ciang a kizum lua kipawt ngam lo hi leuleu maw. Huai segah zong khawng nidang a i zon ciang a kha i sikna di khawng kiphiat ciang phon maw, ling tam lo mahmah i ciang a. Huai khawng genthei pen mah hucia. Huai hun a cu khedap tawh va kisik miatmiat in cin nop kisa lo mahmah. Huai a segahte kha i khut a kitawi in a dim ciang a i koihna sakhau le kinei zo lo hi lai ei, khekol sakhau bang le. A nunga ei le kikhui tawm in khat. I nuten tualpuan a bawl uh kha en kha puan gial khat khawh thuah. Hucia a rong ci tuam khat kithuah liklekin huai khawng a segah kikoih maw. Huci dinmun khawng a na kidingin cin. A huai zawh a kitual niam mah ahi cianga electric la kimu ban lo, gari khawng la kimu ban lo, Lamka om ahi cih khawng na kiza kha ta maw. Lamka om ahi cih cia Lamka a gen uh cu gari khawng om, cycle khawng om, electric khawng om cih hong hi ta. Huai cia ei mi khawng om ci uh maw. Huai khawng aih ciang a kimu nuam lo mahmah in cin. Huai Pathian kiangah hong thum ta kaih cu, kong thum ciang kha cu tu tan a le ka mangngilh theih lo le ka gen cia le ka gen cim theih lo cu. Topa lam ka mu lo a cu non sihsak lo dei. Cia kithum maw. a Lamka teng di le hi lo, a muh a va muh di le lel hi lai va i nget ngam maw. Cia mi khawng Lamka hawhte khawng ki-eng pen mah. Cia kipai in, bazar lam cih bang nei kei ve vai, bazar lam a paite kha Lamka hawh di hin cin. Amau kha pai suak uh, ei hiai lam a lo lam a kikuan Lamka hawh di a paite khawng ki-eng pen mah maw. Ci khawng a ki-om le Pathian in a lamdang taka hon pi in, Lamka bang hong kimu khong maw. Thupi kisa lak tel in cin Lamka ka muh a kong lut pat a ka nek masak penpen kha halua hin cin tu tan mangngilh thei lo. La halua i cu huai ka nek maw i cia. He a san, a sante kha. Mi khat in hon na khilai cin maw. Hon na nek pen cu ai kha tu tan a. Huai a ka nek a lim dan a tu tan a lim nawn lo. Huai a ka nek cu lim pen hi mai ve. Cia kha Lamka hon mu ta maw. Pathian pina Lamka a mu kia le hi lo in cin a sawt ka tin gen le hon tengsak lai cio. A Lamka khua kia hi lo in cin Lamka khua sanga a state a le a khua thupi phai bang an tengsak lai maw. Huai hon tengsak kum ai cu, phai bang a kong ten lu phai a ka ten di bang a le. Lawmlawm kei phai teng thei di kei tel deuh maw, ci phai kei ten na di tel deuh maw hiai. Mipil misiam mihau tampi ten na kei va teng ci maw thil om thei di hia ci. Ka ngaihtuahna le pom thei lo kei cu. Lele Pathian in a hon pina hi mai di va kiteng lut maw. Va kiteng lut in cin. Huai ka ten lut kum a hiai hon dom sang ci kha. Cia kon ngaihtuah khawm cia maw. A tomin gen le. Huai a ka hinkhua khawng i cia. Gamla khua va pai nga cing khawng va sat nek va tawm zong ai cia ganhing tawh kibang a khuasa tawh hi ai ci mawk ci maw. Ka ngaihtuah cia Pathian thu ziang mah hi e maw. Gospel ziang mah hi. Ci kha lungsim ang suak in cin cia kha. Topan hon dom sang ahi ci hon dom sang la hon gelh khia maw. Huai dan hi in Pathian hehpihna ka thumna Lamka tan hi le Pathian in kha. Imphal bang hon musak. Guwahati bang hon musak maw. Calcutta bang, Delhi bang tu nia le hiai Delhi mun bang ang kitung maw. Huai kia hi lo, gamdang khawng na tan a le hon paisak maw. Thupi lo tel. Thupi lo pet mah hi. A ci le tua mun tuamtuam a Topan hon pi a. Khuavel a mun bangbang Topan hon pi a ci ni koikoi mun hon siksak a ka ci abroad a gamdang a. Pathian pina. Tua cu a foreign dan gen le cu. Ka sing masak cu i Kawlgam ahi a maw, Burma. Cu tena kon gen zual hi ta le India khen lamah maw. Huci lo kha bangcik kum a le 2003, 22 kum a Singapore a pai kha maw. Huai zawh a kha 2024 ah Australia maw. Huai khawng tantan Pathian in a diakdiak a late tungtawn a hon paisak ci mai ni. Laphuah siamna hon piak tungtawn a ei khawng tan vual loh ci mai ni maw. Gamdang bang le ci ba Lamka mung ei da kiging ta lo gamdang khawng cu van a gah hi mai ei cu. Ei pilna siamna tawh pai di le le i pai zawhna di le hi lo maw. Cih khawng kha hin cin. Huai teng cu i tutan a ka pai khakna hi a maw. Pathian in le mah cih le a dang le i hong om mai thei ci ni maw. Huai dan a cu hinkhua om to zel cu hi ve Pathian pina ziak a maw. Gen toto le i lungsim a bang na laphuah pakpal zu bang cih mai lungsim a hong om to dondon maw. Huai a la thute khawng ka ngaihtuah ciah ken hi thupi ka sa. Tuni tan a ka zak masak pen kha unau Tedim lamte na na sa un cin. Huai kha ka zak masak pen neucik kihi maw. A la thu le kithei khol lo. Cassette ai ciah kingai sawt le sawt ta maw huai cu. Sawt mahmah ta huai la phuah masak lam. Liani Parte in hon sa maw. Huci ciah a la thu le kithei khol lo hi le le tua volume 4 a non release le kha. A la thu bang ka ngaihtuah ciah maw. Ken cu kei a dia cu hing gige cin. Mi huai a pana ka ngaihtuahna kha mi kingainiam mahmah na hih dungzui a kha Topa ni mi kingainiamte tawisang ahi cih bang ka lungsim ah hong om in cin huai banah a la thu bang ka ngaihtuah cia huai a na na kipiakkhiatnate, huai a na na kilatkhiatnate hi Topa ni tu khawng a zat cih takan zang ahi cih khawng maw. Ka lungsim ah hiai la tegel hi suangtuah suangtuah in a thupi sa ing a. A mi ma Pakpalh Zu bang bang kum bangci kum khawng na na phuah a? Sawt ka phuah masak lam deuh tu hi in a, ka phuah kum ciah cu gen thei lo ing a maw, na ciamteh kha lo ing a. Hi lele, 1988 a pan 93 kikal a kiphuak ahi cih cu ciang maw. Ka phuahna original cet pen a kha a date gelh kha lo hi dih lele ka copy sawnna khat om hi aw. Exercise book khat a ka copy na kha huai cu 1993 gelh ka hih cu. Hi lele ka copy ni hi mai thei. Huai a kha solfa san a gelh in a la thute a green a gelh e, a green a gelh in maw. Hucia ka koihna cu om lai e cu. Tua buai ziakin a phai a kinosia a maw. Huai a a om dia ka copy masate kha kitaisan maw. Huai a ka gelhna cu 1993 kigelh hi lele huai cu ka copy sawn hi ta hi cu. Huai ziaka Lamka ka lut kum mahmah GBC a ka kai lai. GBC a ka kai lai, ka kai tung lai maw. Huai a ka gelh hi ci Pathian a dia ka kipiakna maw. Ei kha singtang product kihi, i pilna i siamna le niam. Hi lele, pak hi leng le, kei zaw zu tawp di le nei lo ka hi. Ma, Pakpalh hi leng le, tho khat huai khat in le hong veh lo di khop a, tawp tak om lo ka hi. Ma. Huai ziakin hi lele Topa nang hon zang in la maw, Pakpalh Zu ban khum kei leng le, siamna, lasak siamna i kei le, the banga a hoih le kilawm ka cih cu, a ging ngaih nop huai hiam, etlah huai nei kei le ka cih nopna hi cu. Ci bang hi cia. Nahpa hi leng le a hing hi lo a, a keu hi di hi nga. Hi lele Topa nang hon zang in cia kha huai hun lai a ka na kipiakna maw. La kon gelhkhiak. Huai hin cin 88 or 89 a kipan, huai kimlak cu hi peuhmah di ka phuah maw. Huai a pana tu khawng i ngaihtuah le maw, Topan huai a na kilatkhiat, na kilatna kha tu khawng nasa taka i tu tan a le hi mah ai. La ka phuah ciau ci dan deuh khat ka lungsim hong suang nakin cin Pathian i kipiakna hong sang in cih khawng maw, Topa ka hong kipia na nga ding in cih khawng maw. Cia tuni tan a le, aw a lamdang e cih khawng, mi mawlte na ngawl zong aw na tel lawmlawm cih khawng Lai Siangtho. Pathian in a leitung thil thupite kia en lo, a thil thupi lo tata tel ahi cih khawng bang lungsim a hong om maw. Huai ziaka Pathian ka cu, kei cu min kingainiam ci sek un cin ken kha, a kingainiam hi lo ka hi, kei a niamsa ka hi cian. Kei kingainiam kul lo a niamsa. Ci ka dawng zel he. Huai kum vel hi dei ve ka phuah maw. 90 ma kum cu hi peuhmah di. Thupi mah. Sawn mahmah ta maw, kum 30. Heutupa, buai lai, May ni 3, 2023. Phai a maw? Phai a. Huai a kha tangkha na hi uh a maw? Tangkha mah hong hi ko. Huai a, a haksat i dan le. Huai a pana Pathian in koi gam koi mun mah hon pi a, huai na tangkhak dan uh vai khawng le. Huai a pana Pathian in la hon piak khawng om dina ka gingta maw? Huaite na hon gen thei diam? Tangkha mah hong e, a phai a kum a diaka ka kiten tung a pat om hi ung a maw phai a kha. Kum 18 bang ki om mani ve. Imphal hong buai a kha, a pan na kisuankhia in. Ka kisuankhiak ma ua le zingkal, a buai ni bang May ni 3, 2023 hi a maw le a buai ni kha. A sun khawng a le pension lopna khawng va kihawh. Bangmah om lo i cia maw. Pension hawh, pension lopna va kihawh in. Huai nitak kong hi le buaina hong om in cih cia kha gintak sa hong lauhuai maw. Cia inn khawng kat zungzung le ko le Naga te in kin kiang a va kiak ung a. Zingkal a kha, cia lawmte khawng, CRP camp khawng a na tai khin ta uh ei vai huai a. tai khun no leng pai ve vua khawng hon ci uh maw. Cih leh i ko cu heutute thu ngaikhia dan a kikoih in, heutu lamte na gel dan khat nei hi leu kilawm pai di dan Lamka lam a cih khawng maw. Huai khawng om dia ngaihtuah tuah. Cih leh amau kha hon sam un cin, hi lo hi hia lamang pai un ci, huci le ci ko le. An bel, ci ni an bel kha, an cu huan hamham, ka naute non huan in, hucia tiffin a koih in, gari nung a koih, hucia taikhia in, ka laptop khat bang le bag vom khat a guang. Huai tate khawng in a bag vom bangzah hiam gari nung an koih uh kha. Kei bag huai ka laptop koihna le koih uh dan a ka ngaihtuah le koih kha lo a nei huai ba taisan kha maw. Huai bang le file tampi la, tampi koih huai bang le pam mahmah. Hucia inn kal in taikhia siapi kem a. Hucia huai a tai, ka tai ua cu lampi kha kilometer 1 bang ahih ciang kuamah na om lo ei cu. Ka hamphat dan uh maw hucia. Hucia kha siapi kem tai lut in. Huai ko nunga hong pai om ei cu. Minute 10 le pha lo dia ka gintak hi ve aw, ko siapi kem a huaite bang mipi in na lap uh, lampi a mi na om cih cia huaite bangin a gari uh tawh a khetlup bang uh hong hi ta maw. Huaite bang sihna an tuak uh huai khawng kiza pah. A huai nunga lawm khenkhatte hong pai cia huai mi a khet laitak khawng mu ei ciang ua kihei kik un huai lehlam a tai cih khawng. Cia ko bang le Pathian in ah cih hon hehpih tu kihi mahmah di. Huai minute 10 lel zekai leng le sih theihna hi napi maw. Ne taikhia kha gei maw. Pathian in zawn hom pen mah hi. Huai a siapi kem i lut le gari tawh mipi a sang a sim bang na lut khin ta na hi maw. Ei kizekai segawm man dek. Cia kha huai sunga ki om in cin nek le tak lah haksa. An le amau le sepaihte khawng le huan zawh mawk di lo i cia maw, ha vai pok dan deuh kang sim khawng. I lunggim tawh nek le kin thei lo maw i cia. An neu cik dawh di le mi a sang a sim kivual ahih ciang a dak kal tampi ngak ngai maw. Cia ki om kigen thei mahmah i lungsim ah cu airport cauh om hi mai. Airport bang ci tun di cih kia hi mai maw. Cia net la om lo ahih ciang a. Cih le a diak a i Delhi a susumte bang kiphone thei zenzen. Amau le na ticket khawng na laksak uh maw cia kha. Huai ang kei airport pai theihna army te ang om zenzen. Cia kha sun a huai kawm an sel un airport hon tun uh maw. Airport a zan khat airport i tun bang a cu nuam pen mah hi mai maw, naute bang le nuam sa lo kap zezen uh maw. Cia kha a zing cia zan khat giakin a zing ciang a kha lenna kileng khia. Huai lenna tuan nop dan bang cu lamdang ahi. Imphal leitang i cian kang khiaksan bang cu lungnop dan bang cu maw. Cia kha ki om in kigen thei pen mah ci mai ni. Cia Calcutta ah kha khat huai khit a, Guwahati ah kha khat huai nung a Aizawl a pai maw. Aizawl a pai nung a Pathian in ah kingaihtuah tuah ciang a la bang huai hun a hon pia in, hon piak masak cu kei kiang om in, kei kiang om in aw ka Topa aw cih maw. Huai zawh a hon piak cu Topa sunga ka nuam ding hi. I huang sunga grepte gah kei in a satkhiak in om lele Topa ka kipak di ci kha maw. Huai Lai Siangtho lungsim hon sukha in cin. Huai lo khat le Topa hoih hi, hoih tawntung hi, kei din Topa a hoih hi. Cih pen kha haksatna mun a le Pathian kha ko a dan a hoih ahi cih maw. Huai khawng lungsim a min cin, huaite khawng Pathian la hon pia. Huai Topa sungah cih bang le a kaih nih, a kaih nih bang hong pha zezen maw. Khat kha Hau Min Lian sa in, khat kha Tenu in sa in. Cia kha huai buaina ziak a buai hi liang le Pathian hoih ahi. Lungkham hun in hon huh, sihna limguam tawn leng le maw. Amah kha hoih ahi. Haksatna mun cu hi lua hi lele. Haksatna mun le Pathian in kha a hoihna hong musak cih kha maw lungsim ah hong lian mahmah in cin huai ziak a huaite khawng lungsim ah om kawm a. Huai late kha hon gelhkhia kha ka hi. Ci dan in a kon gen limliam di. I heutupa, hiai phatna la luangkhawm labu kha hoih tak na hon bawlkhia. Hiai i kianga om a, hoih a bang khat a paper quality mahmah le hoih maw. Hi hoih petmah in a, huai banah a sunga i et le kha, a solfa bang hon koih cetcet cin a. Huai banah a chord progression i ci hiai kei le guitar chord bang huai non koih bang. Bang a innsung maitam a na hiai late khawng sa uh te a di khawng a kha. Phatuam lua tel huai banah. Tulai naupang music zil bang om ci maite bang i sakpih le maw. Ei mi la khawng bang ci dia a kaih cih khawng a kizilna kha phatuam lua tel a hiai. Ma banah tua hiai banah la hong om te khawng, maite khawng koih beh non sawm hiai kei le bangcik tan khawng in a koih na sawm a. Huai banah hiai, hi, bawl thak di. Huai banah hiai pen bangci dan a non ngaihtuah khiak hi me mai cin kibawl leh ci. Ahi mah ve. Kipahhuai e. I la kha YouTube khawng cu kikoih tho in cin hi lele a solfa tawh bang om khol lo ei ciang a maw. Huai ziak a i na ma dia le go khat hi di. A bu mahmah in om hen la phen thei et thei in a maw. A bu mahmah in kibawl khia leh YouTube a om i cihte le set tak bek lo, YouTube a en theite chauh in mu ahi ciang a. A tek lamte a di bang a le maw, et theih khoih theih a om. Huai ciah mun khat a koih khawm himhim lunggulhna hong om hi ve aw khatvei. Ka lungsim a hong om in cin a bu a koih khiak himhim a mun khat a gawm khawm maw. Lunggulhna om in cin. Huai a pan a hong kisa in hucia ka hon bawl cu ahi a, bang khat a la le la phuah tengteng le koih nuam ciah lo a ziak cu hoihsak deuhdeuh 140 koih in maw. A ziak cu sutmal lem ahi ciah page bang leng tam ciang a, sutmal leng tam ahi ciang a maw. Huai ziak a hiai zaw min sa ni a ci uh leh le sa thei un teh hiai zaw la sak theih hi viau ka cih ciang select in, cia kon select 140 pha maw. Huai teng kha buak hon bawl cih dan ahi a. Huai tua ci le cu la 200 bang hong pha leh maw. Tua la thak kinei to hen lan, i neih toh bang zera kha bang a behlap de enlarge di maw. Ci cu lungsim a om in ka lungsim dan a cu tua la 140 hin hiai sunga di 200 ciang hong phak ciang a khatvei kibawl thak leh maw. Ki enlarge hen la, ki print nawn leh ci cu ngaihtuah i nga. Ahi zia tua cu huai dim di cu ngah nai lo maw. Hiai bawl nung cu la 20 lam bang cu om to ta mai thei. Hi leh a solfa le a gelh haksa tho in maw, huaite bang le solfa ka bulh nai lo le tampi om lai. Hiai i labu ah number 15na Amah Muan Ding cih maw. Huai la kha hiai a na thumal zat chang thumna kha kon simkhia dia. Hi zong aman a pialpak hon musak ci, huai pialpak kha mi tampi kihona ci ni a meaning i theih ciah loh ziak a maw. Ai mah ve. Hi, a langlang kha i ciah discussion na khawng a pai zila hiai nang hon gen cian thei diam? Hi kipahhuai, pialpak kha tulai a din cu muh bat cu hi nawn lo maw, tulai khangthakte a di bang a le pial bang ahi a cih le theih loh ahi a, thang genna ahi mai a maw pial cu. Pial kici kha cu sa awk na di, sa a kiak lup na di maw. Kici hiam ah thang ci khat ci mai ni. Huai hi in a pak a kicih ciang a cu huai pial pen kha pial tunga huai thang pen a kisai le a kisai loh et na dinga ciamteh na dia thil ngo khat kitak. Cian na dia lehkha ngo le hi thei, banga nahtang hawng khawng khawk a a ngo le tak theih. A gal a kimu thei di hi mai. Ci ni, a gal a kimu thei di khat hi mai. Huai kha a mun a thang pen va pai sese lo, a gal a i cia lo kuan pai kawm khawng a le kimu di maw. Cia kha a thang pen kisai e, kisai kei e. Ci kha huai pialpak in, a pialpak om nawn kei le cu, oi, thang kisai e ci, sa awk hi dei ve. Ci na maw. A pialpak a nam lai le cu, thang kisai lo hi ve, a om ngeingei a mei ve cihna hi mai. Huai ziak a, a gal a ki-et ciang kha cu huai pialpak pen kha kilamen ahi cu, lametna kizang ei voi. Huai pialpak kha maw, thangvilna lametna pialpak kha kizang in cin. Huai ziak a hiai la hong kizatna dan cu, hiai la ka phuah lai a, haksatna ka tuah pen maw. Haksatna ka tuah pen in kha, Pathian mel hon liah banga ngaihtuah ka hih cu. Pathian a ka hat zawh ding banga hat zo nawn lo, biakinn kai le thadah, ahih kei leh thum nangawn le thum thei lo, haksatna hun tuak ci mai ni maw. Huai a ka lametna om penpen cu Pathian in cin, amah cu ka pialpak hong hi ta maw. Ka pialpak hong hi ta hi lele, huai lo kuan in huai pialpak ka et lai a, zingkal khat mei hong kai in cin, tui mei hong kai in cin, huai pialpak mu thei lo. Huai tui mei in ka pialpak et ding hon liah banga, kei haksatna in kha Pathian ka mu ding hon liah banga ngaihtuah ta ka hih cu. Huci ciang huai pialpak kha ka lungsim ah hong om ta maw. Pialpak kha a la tehkhinna dia ka lungsim ah hong suak in cin, kei haksatna in kha Pathian mel lametna, Pathian a ka koih gige pen kha hon liah a thei ka hih cu. Hon liah a thei ing a, huai ziak a huai haksatna hon liahtu, ka pialpak et zel pen hon liahtu om ahi, huai ziak ka pialpak et kilang thei lo ahi a ci maw. Aw, a pialpak a lang thei lo. Tua in ka lametna bahsak ci maw. Huai kha ka hon na zatna dan tak ahi cu. Haksatna in kha ka pialpak et ding hon liah, mei in hon liah banga hon liah. Hi lele Pathian hehpihna ziak a, huai ka haksatna kha Pathian hon hih vengsak in cin, huai mei tengteng hong theng in cin maw. Huai nung a Topan, aw, a hehpihna ziakin a pialpak hon musak ahi, a ci kha maw. Huai kha Pathian ka tehkhinna la a kizat ciang a kha pialpak kha lametna pialpak khong cia kizang ei ve. Huai kha Pathian a i lametna om pen maw. Pathian sik le tang a kizang ci mai ni. Huai dan i ve hong kizatna dan a ciang na sa hi a, i bel bual sim hi a, na man ciang, ciang maw. Kipak huai non gen ciang a, tua cu a la bang sa lele maw. I et dan ci ni, thang ciamtehna i kha aw pialpak kici kha maw. Ena pak pak hi lo. Pak singkung ai cia pak re rai di khong sa. I thil ngo. Thil ngo khat. Thangvilna ci mai ni maw. I lele lang kizat cia kha lametna genna i kha aw, tangpi a kizatna kha. A cih le heutupa, tua Phatna Luangkhawm album tawh kisai ci ni, i late. Kong kineisak dia i late. Tungtawn in a award khong sangkhak na nei hia, bangbang award khong na na sangkha? Ai mah ve maw. Huai banah mite hiai tungtawn a mite in ai ka support tuamtuam ten cialna khong maw, Phatna Luangkhawm team cia cialna koikoi mun khong na na mu? Kipahhuai e. Ta non dotte kha award tawh kisai bang le gen seng loh phial hi ta hi, award bang le maw. Ka ngah masakna penpen cu 2007 in cin Delhi ah maw. Delhi ah hin cin SIMAS kici a, Siamsin Award ci dan deuh hia le. Huai a kha Delhi le ka muh, huai ziak a Delhi mu kha kei maw. Ka muh masakna pen le hi maw. Huai kha ka san masak penpen hin cin, award, memento tawh le hon pia khawm a. Huai bang le inn a ka kep gige cu hi lele Imphal buai ziak a elo kitaisan kha maw. Huai nung a le vai tuamtuam, award tawh kisai zaw tampi tak i mi i nam in le pahtawina tampi hon pia ta uh a maw. Huai cia mundang gamdang khawng a te bangin le hon pia uh maw. Tunai ah Siamsin Pawl bangin le hon pia, huan ah tunai penpen an pia cu bang a ta, Hope Alive ci dan hia le huaite pan bang le ngah maw. Tampi hi gen seng lo, memento bang le saip dim a om Imphal bang a maw. Tak seng lo cia dim a om in cin. Pathian hehpihna ziak a i mi i sa ten kha pahtawina thupi tak tampi tak sim seng lo a na dong ta ka hi. Kihampha lua. Huaite khawng le hon hanthawn tu maw. Hon thanuamsak mahmah hi huaite. A cih le la lampang a maw. Hiai sangin ah bangci le khangto thei zaw ding na na kingaihtuah a? A point set gen cu a haksa mahmah hi ci dan hi. A haksa ahi hangin ah mi khat Talent pen kha cu va gensia la gensia lo la ngaihsak khol lo cia kha ki om kha thei zel hi veo. Tangpi a kua hiam khat ong la siam khat, music siam khat aih kei leh pen kha pahtawi a maw. I cia hanthotna i hanthot zawh kei lele va gensia hiam lampang hi lo in a maw. Huci khawng cing tam le hau khangto de aw. Huan a platform bang le bawl siam ngai hi veo i cia bangbang hiam in a amau hong kilapkhiak theihna di khat maw. A platform ding bang bawlsak in a concert nono bang sai thei in a, huan a lasak kidemna ningning khawng sai thei le cu maw. Huci lam khawng sum tampipi beina cu hi zel a, huci bang khawng sai tam liang cu kei ngaihdan in a la siam bang le talent bang le maw cia hong piang om mahmah di. Huan a i local tawh kisai a saptuam hi ta leh, a pawl tawh kisai hi ta leh i local ciat khawng bang le i omna ciat ah i biakinn ciat hiam maw, aih kei leh i khuasung ciat hiam, i cia dan khawng i ni thupi deuhte khawng in a la tawh kisai khawng bang a talent zonna khawng nei thei zel le cu huai kipan hong kipan khia to daging hi veng aw. Hucia talent neite bang zon khiak a maw. Huci dan khawng sai tam le ho i khangto mai diam cih cu ka ngaihdan hi ve kei. Ken le hi ka sa ka cih ziak cu a platform himhim kibawl tam le platform maw, kha tawm maw. Kha hi platform kha tawm kinei. I dotnate kha hiai tan a i phot dia maw, heutupa. I entute ci ni, i viewers te kiangah gen nop aih kei leh thu khah nop message nang na lungsim a om poimawh na sak bang a om leh maw. Gen le cin. Kipahhuai e. Tuni a hiai holimna entute kiangah hi i message ci diam ah gen nop cu tampi om a. A diakdiak in a i nam sunga hici banga kizang, la lam hi ta leh, music lam hi ta leh, bang lam peuh ah talent na neite khawng hi den a i gen bangin nengniam nading thu himhim kha gen khum kei thei le hoih dia. Mihing hi kuamah bukim om lo ahi. A gensiat lo dia bukim om loh bangin mi gentu dia hoih bukim lem tuan lo ahi maw. Mi gensia dia hoih bukim lem tuan lo ahi. Huaiziakin a kigensiat lam cing kei le hang. Huai kha deihhuai a. Huan a diakdiakin a tulai khuavel ahi, internet tawh kisai khawng in a i la siamte, aih kei leh i la phuah siamte, i music siamte bangin a YouTube channel hia, aih kei leh Instagram hia, Facebook hia, a zatte khawng uh kha join dan khawng, subscribe dan khawng siam in a maw. Kipanpih leng huai bang le kidopsangna hoih mahmah ahi. Huaiziakin a mipite huai subscribe khat i va mek ziak a manna khat le om lo ahi a. Huaiziakin a tua bangte i la siamte khawng subscribe bawl siausiau in a follow siausiau le hang huai hi tulai hun a dia i kidopsang theihna ahi ziakin a, entute tengteng huci bang neite ahi support hoih tak pe le hang hoih din ka gingta hi. Huan a diakin a talent neite hi, la siam hia, music siam hia, bang hiam talent neite a diakdiakin a i talentte pen kha i ngaih thupi mahmah ding ahi. Ngaihsak lo hiam, thadah bawl hiam, pi bawl khol lo a i om le hi Pathian in kha hun zang thei lo ahi ziakin. Talent huci bang neite hi a diakdiakin a na talent uh thupi ngaih un lan, kum bangzah hiam kua hiam in hon ngaihsak lo a na om bang a na om un le lungkia lo un hi om leu cin. Ci hi a diakdiakin a hiai holimna tawh kisai talent nei deuh a na en kha bang na om uh leh lungkia het lo in a na talent uh na ngai thupi un la na na hih pung un ci hi ka hon gen nop ahi a, mipi tengteng theih dingin talent nei i nam sunga omte tengteng hi support i piak gige hi ka hon thukhah nop ahi. Tep le muam tawh kisai bang le tuni in a holim kha maw. Mipite lakah le ka nget nop i ci diam ah a om a. Tep le muam hi i society ah le a na samawh amah a tobacco ci ni, a lom a gen ah tobacco ahi mai a. Hiai hi i Khristian na tawh le kituak het lo ahi ziakin a, a ziak cu Pathian temple na hi uh, siangtho un ci ahi ziakin. Huai ka gen nop mahmah cu i tup nak le suahtak theih lua hi. Kei bang le suakta zo dia, nidang a na kikoih kha lo kha i ngai le suahtak theih mahmah ahi. Pathian panpihna tawh. Huaiziakin a poimawh pen ei mahmah in i tup kha. Mi hon sawl hi lo in a ei mahmah in i tup kha poimawh ka sa. Huaiziakin hiai tungtang bang le tuni a entute tengteng in hih bangci in ah pan ka la dia ci hih na na kingaihtuah thei uh leh kipahhuai mahmah dia hi. Pathian hon suaktasak thei lua hi cih kha ken a na ciam khin ka hih ziakin ah note hon hawm sawn ka hi cih kha ka hon gen ahi. Ka kipak hi. Kipak e heutupa. I tuni i kihona hi, i kiholimna hi a nuam mahmah a, i heutupa tangthu ama hinkhua ci ni, huai ah a khuasak dan bang i na za a la phuahte tungtawn in ah ci ni, a hon gente tungtawn in ah huai a pan a lungsim a hong om tu cycle mu ut, Lamka tan sik ut. Huai hi tunin kha Topa in ah cycle chauh mu hi lo, gari chauh mu hi lo, vanlaizawl ah lenna hon pia in cin. Lamka tan hi lo in cin. Huai banah khuavel mun tuamtuam ah mi ei bang le kisik kha lo. Australia, Singapore ci khawng. Huci lakah hi Topa in hi hon pia, hon dopsangna hi nasa mahmah. In cin Topa in hi a hinkhua ken hi ka neu a pan a i heutupa hi ka na theih, ka na idolize ahi a. Huai hi amah hi mi kingainiam mahmah ahi a. Ama hinkhua panin hi mi kingainiamte hi Topa in tawisang ahi cih bang lungsim ah hong lian mahmah a. Hiai hun manpha tak a man le kiholimna nuam taka a hon neihpih ziakin ah amah tungah le a thakin a kipahthu i gen a. Kipak ing e. Entu tengteng Topa in hon vualzawl hen. Amen.